ntshua nim los ua lub me neej nyob rau hauv ntiaj teb no, ntshe yog thaum los pem ntuj ub los es tub ntsuag nim nqa tau daim niag ntawv ntuag, es thiaj los khaws tau ntiaj teb txoj niag kev ua ntsuag thiab txoj niag kev los ua ntsoj, es muaj niam muaj txiv yug los thiaj li tsis muaj leej niam thiab leej txiv los zov. Vim tub ntsuag leej niam thiab leej txiv es nim qaij qaug li yeev los lawm ntxov. Thaum lub sij hawm uas tub ntsuag nyuam qhuav muaj li 9 los yog 10 xyoo ncov, niam thiab txiv ncaim lawm es tub ntsuag cia mus nrog tej niam hlob txiv ntxawm lawv nyob. Txij hnub ntawd los ces tub ntsuag qhov sib qhov hnyav los tau ua tag nrho xwb os mog. Tub ntsuag leej niam thiab leej txiv es nim tuag los lawm ntxov ntxov, es tub ntsuag ces tsis tau nrog luag mus kawm txuj, tsis tau nrog luag mus kawm kev txawj kev ntse. Ib sim me neej ces tub ntsuag nim mus tu luag qaib.